Helo, fy enw I yw Cemwyn ac rwyf fi'n 11 oed. Pam dwi'n hyn, dwi eisiau bod yn doctor. Dwi eisiau bod yn doctor oherwydd rwyf yn licio gweithio yn pobl ac sy'n licio gwneud pobl yn well. Enw fi di Elin Lai. Dwi'n 11 oed a pan dwi'n tyfu fyny dwi eisiau bod yn athrawes cerdd, actio, Cymraeg neu'n athrawes i'r babanol. Helo, enw fi ydy Rodri a dwi'n cael fy mhenblwydd ar 16 o Medi. Pam rwyf yn hyn, rwyf eisiau fod yn scientist. Helo, ac enw fi di Zac. Enw fi di Enir. A dwi'n 6 oed. A dwi'n 9 oed. A pan dwi'n tyfu fyny, dwi eisiau bod yn ninja. Dwi'n yn siŵr iawn beth dwi eisiau bod oherwydd dwi yn hoffi neu lot o bethau. Mae ninja moves Zac yn dda iawn. Dwi'n meddwl fydd Zac yn ninja da.